الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. الحمد لله الذي أخرجنا من الظلمات إلى النور، أحمده سبحانه وأشكره، أورثنا بالإيمان السعادة والسرور، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له القائل: وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله، حث على الطاعة والعمل المبرور، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه صلاة دائمة إلى يوم النشور. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله، فهي سبيل النجاة في الدنيا والآخرة. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Allah Azza wa Jalla berfirman, sesungguhnya mereka yang beriman dan beramal saleh, tentulah kami tidak akan menyia-nyiakan pahala bagi orang-orang yang mengerjakan amalannya dengan baik. Orang yang beriman itu adalah orang yang yakin dengan janji Allah dan memegang erat janjinya, sebagaimana dia meyakini keutamaannya dan karunia-Nya kepada hamba-Nya. Dan ayat ini menjadi motivasi bagi orang-orang beriman untuk melihat amalan-amalannya, dan Islam menginginkan kebaikan di dalam amalan-amalannya. Dan barang siapa yang bersungguh-sungguh dengan kesungguhannya tersebut dan ia selalu menghadirkan keikhlasan dan mengkokohkan amalannya, maka ia akan mencapai derajat ihsan baik ketika di dunia maupun di akhirat kelak. Masyarakat dan umat dari berbagai belahan dunia mengeluh tentang fenomena akan menurunnya kualitas pekerja. Hal tersebut dapat tergambarkan dalam buruknya etos kerja dan maraknya ketidakdisiplinan terkait waktu kerja dan menurunnya produktivitas dan merosotnya rasa tanggung jawab dan amanah di dalam mengemban suatu pekerjaan yang seharusnya hendaknya ia kerjakan dengan profesional. Aturan ketat terkait kepegawaian diperlukan guna minimalisir yang tengah terjadi. Namun demikian, sebenarnya Islam telah memberikan konsep dan tuntunan yang sangat manjur untuk menanggulangi keprofesionalan dalam mengerjakan suatu amalan atau pekerjaan. Dan Nabi SAW telah bersabda, beritahukanlah kepadaku tentang ihsan. Lalu Nabi SAW menjawab, hendaknya engkau beribadah kepada Allah seakan-akan engkau melihatnya. Kalaulah engkau tidak melihatnya, sesungguhnya Dia Maha melihatmu. Rasulullah SAW beliau menjelaskan kepada kita semua bahwasannya ihsan itu mencakup semua lini kehidupan, dan beliau SAW telah bersabda, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah menetapkan perbuatan ihsan baik pada tiap-tiap sesuatu. Hadis riwayat Imam Muslim. Hendaklah engkau beribadah kepada Allah seakan-akan engkau melihatnya. Kalaupun engkau tidak melihatnya, maka yakinlah sesungguhnya Dia Maha melihatmu. Hendaknya kita hadirkan dalam hati bahwasannya Allah Maha melihat apa yang kita kerjakan, sehingga seseorang yang mawas diri dalam menunaikan amalan perbuatannya, perasaan yang demikian tersebut apabila telah tertanam kuat dalam diri seorang dan telah tertancap dalam sanubari, akan memberikan dampak positif berupa perilaku yang melahirkan profesionalisme dalam bekerja, sehingga terciptalah keharmonisan bernegara dan bermasyarakat. Dan dengan begitu keikhlasan dan perasaan yang selalu merasa diawasi oleh Allah
dapat direalisasikan dengan berbagai aspek kehidupan individu muslim, baik itu terkait dengan urusan ibadah, urusan muamalah, dan urusan sosial dan lainnya. Hadis di atas turut membangkitkan para pejuang pendidik, para dokter dan insinyur, dan para pemangku jabatan, karena hal tersebut dapat mendorong mereka semua dalam pekerjaan secara profesional, dalam penuh tanggung jawab, dan setiap orang semua harus menyadari bahwa pekerjaannya selalu diawasi oleh Allah Ta'ala. Perasaan yang seperti inilah yang berperan di dalam menumbuhkan kesucian hati dari penyakit kemunafikan dan riya. Orang-orang yang senantiasa merasa diawasi oleh Allah, maka ia betul-betul telah mengikis ambisi dan mencari muka atasannya untuk ingin dikenal dan dipuji. Umat pun dapat melangkah maju, kembali bangkit dan berkembang ke arah yang lebih baik. Kemunduran dan kemerosotan kepada masyarakat terjadi, itu disebabkan oleh lemahnya penerapan ihsan dan minimnya bertanggung jawab di dalam mengemban amanah di dalam pekerjaan. Ketika ihsan menyertai ibadah seorang muslim dan bersama dirinya di tempat kerjanya, maka ia akan tumbuh menjadi pribadi muslim yang jujur, yang bertanggung jawab, yang profesional, dan berdedikasi tinggi, dan senantiasa bertahan pada hartanya, kesiapannya, dan serta anak-anaknya. Dan Allah menganugerahkan kepadanya penjagaan dan rahmatnya dan kasih sayangnya. Allah Ta'ala berfirman, dan berbuat baiklah, karena sesungguhnya Allah menyukai orang-orang yang berbuat baik. Al-Quran telah menghimpun banyak contoh bagaimana Allah telah memberikan ganjaran bagi orang yang telah berbuat baik, dan hal tersebut menyatakan bahwasannya siapapun yang berbuat baik, betapa besar balasannya, karunia dari Maha Pemilik langit dan bumi. Dan bagaimana mungkin orang yang berbuat baik merasa khawatir bahwasannya kebaikannya akan diabaikan, sementara dia mengetahui firman Allah Ta'ala, tidak ada balasan kebaikan kecuali kebaikan pula. Dan sungguh Nabi Ibrahim alaihissalam telah menunjukkan betapa bakti dirinya kepada ayahnya. Oleh sebab itu, ia pun diberikan balasan yang berupa bakti anak-anaknya kepada beliau dan memberikan hidayah kepada mereka, dan itulah bentuk kebaikan yang diganjar dengan kebaikan pula. Allah Ta'ala berfirman, dan ceritakanlah wahai Muhammad kisah Ibrahim di dalam Al-Quran. Sesungguhnya dia adalah seorang yang sangat membenarkan dan seorang Nabi. Ucapan Nabi Ibrahim kepada ayahnya, wahai ayahanda, mengindikasikan nasihat yang tulus yang keluar dari lisannya dan mengandung kelemah lembutan dan kasih sayang serta adab yang mulia. Allah pun membalasnya dengan membimbing anak-anaknya untuk berbakti kepadanya. Ketika Nabi Ibrahim diperintahkan untuk menyembelih putra kesayangannya serta menunjukkan ketundukannya terhadap perintah Allah sekaligus kepatuhannya kepada ayahnya, dan sungguh indah Nabi Yusuf alaihissalam di dalam merealisasikan syukurnya terhadap ketampanan, dan dia pun menjaga diri dari perbuatan zina dan menunjukkan tanggung jawab di dalam mengemban satu jabatan. Allah Subhanahu wa Ta'ala membalas kebaikan Nabi Yusuf dengan menangkapnya dan menjadikannya sebagai seorang nabi, dan dianugerahkan jabatan dan kedudukan yang terpandang. Dan Nabi Ayyub alaihissalam yang diberikan ujian hidup dan dijalani dengan kesabaran, sehingga Allah membalasnya dengan kebaikan yang melimpah berupa rahmat dan berkahnya yang amat luas. Allah Ta'ala berfirman, maka kami pun memperkenankan seruannya itu, lalu kami lenyapkan penyakit yang ada padanya, dan kami kembalikan keluarganya kepadanya, dan kami lipat gandakan bilangan mereka sebagai suatu rahmat dari sisi kami, dan menjadi peringatan bagi semua orang yang menyembah Allah. Dan tak kalah Nabi SAW yang baru pertama kali menerima wahyu yang disampaikan oleh malaikat Jibril, maka Nabi pun ketakutan dan segera turun dari gua Hira menuju rumah Khadijah. Lantas dia berkata, aku mengkhawatirkan diriku. Maka Khadijah menenteramkan hati suaminya seraya berkata, sekali-kali tidak, bergembiralah, demi Allah, sesungguhnya Allah selamanya tidak akan pernah menghinakanmu
Demi Allah, sungguh engkau telah menyambung tali silaturahmi, jujur dalam berkata, dan membantu orang yang tidak bisa mandiri. Engkau menolong orang-orang miskin, dan memuliakan tamu, dan menolong orang-orang yang terkena musibah. Allah pun tidak akan menghinakan hamba yang berbuat demikian, dan memberikan sumbangsih kepada masyarakat sekitarnya dan tanah airnya dan umatnya. Dan sungguh indah Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu yang menunjukkan persahabatan yang baik kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, serta senantiasa membenarkan segala perkataan sahabatnya itu. Maka Allah pun membalas kebaikannya dan menetapkannya sebagai sahabat yang terdekat dari penutup dari para nabi dan sebagai khalifah penerusnya di dalam memimpin umat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda di dalam menggambarkan keutamaan Abu Bakar radhiyallahu an, beliau berkata, sesungguhnya di antara orang-orang yang paling dermawan kepadaku dalam persahabatannya dan dalam menginfakkan hartanya adalah Abu Bakar. Kalaulah seandainya aku dibolehkan untuk menjadikan kekasih selain Rabbku, niscaya akan kujadikan Abu Bakar sebagai kekasihku. Akan tetapi persaudaraan dan kasih sayang dalam Islam itu lebih utama. Maka janganlah sampai ada satu pintu pun yang di dalam masjid yang tidak ditutup kecuali pintu Abu Bakar. Dan sungguh indah Dzunurain Utsman radhiyallahu an yang menjanjikannya dengan banyak bersedekah dan berinfak harta yang Allah karuniakan kepadanya, sehingga Allah pun membalas dengan sesuatu yang tidak terbatas. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda sebanyak 2 kali, apapun yang dilakukan Utsman setelah saat ini tidak akan membahayakan pahala amalannya. Inilah beberapa contoh, wahai hamba-hamba Allah, bagaimana Allah telah memberikan balasan yang besar kepada siapapun yang mengerjakan amal ibadah dan menunaikan tugasnya secara optimal, secara profesional dan secara totalitas. Allah Ta'ala berfirman, sesungguhnya Allah tidak akan menyia-nyiakan pahala bagi orang-orang yang berbuat baik. الحمد لله حمد الشاكرين واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ولي الصابرين واشهد ان سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله المبعوث بالهدى والنور المبين صلى الله عليه وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فاوصيكم ونفسي بتقوى الله. Wahai hamba-hamba Allah, aku telah mewasiatkan kepada diriku sendiri dan kepada kalian semua agar senantiasa bertakwa kepada Allah. Profesionalisme di dalam bekerja merupakan kebaikan dari engkau dan untuk engkau pula. Sebagaimana Allah Ta'ala berfirman, dan jika engkau berbuat baik, berarti engkau telah berbuat baik bagi dirimu sendiri. Dan sebagian salaf berkata, ketika aku berbuat baik kepada orang lain, sebenarnya aku sedang berbuat baik kepada diriku sendiri. Dan ketika aku berbuat buruk kepada orang lain, sebenarnya aku sedang berbuat buruk kepada diriku sendiri. Nabi SAW pernah memberikan syafaat kepada Mughith dengan kebaikan kepada istrinya Barirah, dan memerintahkan para sahabat agar memberikan syafaat kepada sama, dan beliau bersabda, berilah syafaat, niscaya kalian akan mendapatkan pahala. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. رواه البخاري ومسلم. ألا وصلوا عباد الله على رسول الهدى فقد أمركم الله بذلك في كتابه فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الآل والصحب الكرام وعنا معهم بعفوك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفر والكافرين ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين واجعل اللهم هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه وأوله وآخره وظاهره وباطنه ونسألك الدرجات العلى من الجنة يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر يا رب العالمين. اللهم أعنا ولا تعن علينا وانصرنا ولا تنصر علينا وامكر لنا ولا تمكر علينا واهدنا ويسر الهدى لنا وانصرنا على من بغى علينا. اللهم اجعلنا لك ذاكرين لك شاكرين لك مخبتين لك أواهين منيبين. اللهم تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وثبت حجتنا وسدد ألسنتنا واسلل سخيمة قلوبنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أعلنا وما أسررنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نعوذ بك من العجز والكسل والبخل والهرم وغلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير الفلاح وخير العمل وخير الحياة وخير الممات. اللهم ثبتنا وثقل موازيننا يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم وفق إمامنا لما تحب وترضى. اللهم وفقه إلى كل خير يا رب العالمين. ووفق ولي عهده لما تحب وترضى يا أرحم الراحمين. ووفق جميع ولاة الأمور المسلمين للعمل بكتابك وتحكيم شرعك يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له